Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, perkenalkan nama saya Sulistia Salmazkia dengan NIM P20620524036 kelas 2A keperawatan. Di sini saya akan melakukan tindakan keperawatan fisioterapi dada kepada Ibu Reva. Dan di sini saya telah menyiapkan alat yang akan digunakan. Yang pertama ada tisu, ada sarung tangan atau handscoon, ada buku catatan, ada hand sanitizer, ada comb, bengkok, perlak, dan juga stetoskop. Di sini saya telah membaca catatan keperawatan yang sesuai dengan tindakan yang akan dilakukan. Assalamualaikum Ibu, selamat pagi. Waalaikumsalam, selamat pagi. Ibu, perkenalkan nama saya Perawat Sulis. Di sini saya yang akan merawat Ibu dari pukul 7 sampai dengan pukul 2 siang nanti. Ibu boleh tahu namanya siapa? Reva, umurnya 30 tahun. Oke. Ibu gimana perasaannya hari ini? Agak sesak di dada. Oh begitu, baik kalau begitu Ibu, sesuai dengan tindakan yang akan kita lakukan, kita akan melakukan tindakan fisioterapi dada. Nah tujuannya itu adalah untuk mengeluarkan dahak yang ada di rongga dada Ibu. Untuk waktunya sekitar 10 menit saja Bu, tidak akan lama. Dan untuk prosedurnya nanti Ibu bisa mengikuti instruksi dari saya. Baik. Jadi kalau begitu, pertama saya akan menutup sampiran dan mempersiapkan alat. Ibu sudah berapa hari, Bu? 2 hari. 2 hari. Masih susah dikeluarkan, Bu? Iya, dadanya sesak. Oh, seperti itu. Ibu, setelah ini mudah-mudahan dahaknya bisa keluar ya, Bu. Terus Oke, baik Ibu. Yang pertama, Ibu nanti ketika setelah prosedur dilakukan, Ibu akan diminta untuk batuk efektif. Nah, nanti caranya seperti ini, Bu. Ibu tarik nafas lewat hidung, mohon maaf, sekitar 4 detik, lalu tahan sebentar 2 detik, dan keluarkan melalui mulut sekitar 8 detik. Boleh Ibu dicoba? Tarik nafas, tahan, hembuskan. Baik, bagus Ibu. Baik Ibu, yang pertama saya akan mengecek terlebih dahulu suara nafas Ibu, dan untuk mengecek sebelah mana sputumnya berada. Maaf ya Bu. Baik Ibu, sekarang saya akan mengecek di bagian punggung Ibu. Saya bantu ya Bu untuk duduk. Baik. Maaf ya Bu. Baik Ibu, selanjutnya saya akan melakukan fisioterapi dada ya Bu. Baik Ibu, karena suara sputumnya terdengar di bagian rongga dada sebelah atas Ibu, jadi posisinya seperti ini saja ya Bu. Untuk posisinya duduk dan
Agar lebih nyaman, saya akan kasihkan bantal. Ibu, apakah posisinya sudah nyaman? Sudah. Sudah nyaman. Ibu boleh menghadap ke sebelah sana. Oke. Ini untuk di kaki ya, biar lebih nyaman ya. Saya akan gunakan handuk. Oke. Ibu relax dan kepalanya agak ditunduk, Bu. Baik, Ibu, sekarang Ibu tarik nafas, lalu hembuskan dengan perlahan, dan saya akan melakukan vibrasi ya, Bu. Baik, Ibu bisa melakukannya. Tarik nafas, keluarkan. Baik, satu lagi. Tarik nafas, keluarkan, Bu. Oke, Ibu, selanjutnya untuk maaf, Ibu. Setelah ini Ibu batuk efektif ya, Bu. Baik, Ibu, sekarang Ibu bisa batuk efektif ya. Apakah posisinya sudah nyaman? Sudah. Baik, tarik nafas. Pegang nafas. Ya. Nanti kalau dahaknya sudah keluar, Ibu bisa batukan kom ini. Tarik nafas, Ibu. Tahan. Keluarkan. Tarik nafas. Tahan. Keluarkan. Tarik nafas. Tahan. Keluarkan. Tarik nafas. Tahan, Ibu. Sekarang batukan, Bu. Baik, Ibu. Ibu, dahaknya sudah keluar ya, Bu. Bagus sekali. Sekarang Ibu bisa lap dengan tisu ya, Bu. Sebentar. Saya akan membuat terlebih dahulu. Baik, Ibu, posisinya bisa kembali lagi ke posisi yang semula ya. Makanya saya ambil, Bu. Ibu, bagaimana perasaannya, Bu, setelah dilakukan tindakan barusan? Agak lega. Alhamdulillah, kalau begitu efektif ya, Bu. Nah, setelah ini Ibu kalau misalkan masih ada rasa tidak enak ataupun rasa serak, Ibu bisa melakukan cara yang seperti tadi. Baik itu mau dilakukan oleh keluarga atau siapapun yang ada di sekitar Ibu. Nah, setelah ini apakah ada yang ingin ditanyakan, Ibu? Tidak. Tidak ada. Baik, kalau begitu saya akan pamit ya. Semoga Ibu cepat sembuh ya, Bu. Baik, kalau begitu saya pamit. Assalamualaikum. Terima kasih, Sus. Baik, sama-sama. Telah dilakukan tindakan keperawatan fisioterapi dada kepada Nyonya Reva pada tanggal 19 September 2025 dengan respon pasien mengatakan lega setelah dilakukan tindakan. Untuk sputumnya berhasil keluar dan untuk warnanya berwarna kuning kental dan tidak cair. Tanda tangan perawat Sulistya Samaskia. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.